السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة الإيمان والإسلام. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقال تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة، فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Ikhwal muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, puji syukur senantiasa kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena pada sore hari ini kita masih sempat berkumpul di tempat yang sangat mubarak ini. Akkatta de' laing sangadinna sappa yokkoritu riona Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan idi maneng ke hadere ye, engkaki koritu nauri Puang Allah Ta'ala umur malampe, Amin, amin. Tubuh majjappa, atau pada engka papole koritu pakkasiwiang. Simata engkaki papole koritu passuroanna Puang Allah Ta'ala, ini ri pappesangkana, napada engkaki salama ri lino, makkutoro pemeng salama ri akhirat, insya Allah. Salawat dan taslim atas junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang kiala kecoro syukuri lalenna atuo-tuongetta ri lino iya. Sininna umma salama malebbi engka hadir, makkedai pangulutta Abu Bakar As-Siddiq, "Hubbud dunya zulmah." Cinta kepada dunia itu adalah gelap. "Wasiraju laha taqwa." Lampunya adalah ketakwaan. Iko engka tau maladde mappojo ko ri lino, tapi de' gaga tauna, mapettang. Nasa mapettang, bimbang. De' sakraki melo lao, kega melo aga nakkattana, silalona lo watta lo timoro, silalona lo timoro, de' gaga katta. Maga ji ko mapettang, de' itu nari makkeda aga mi piga ko mapettang. Wasiraju laha taqwa, dan lampunya adalah ketakwaan. Apa isi takwa? Isi takwa yang pertama, tawadu. Simata engkaki mappakatuna ale. Jangan ada yang dibanggakan apa yang kita miliki. Engke lagi ri watakkaleta tanai dipunna, apalagi engke mi ri sideppeta. Biasa engka tau makanja matanna tapi kurang di pakkitanna. Biasa engka tau makanja doccilinna tapi kurang di parengkalinganna. Biasa engka tau makanja lanrolena tapi kurang di pakkulleanna. Jadi engke lagi ri watakkaleta tanai dipunna isseng, apalagi engke mi ri sideppeta. Makanya jangan ada yang terlalu dibanggakan. Siapa yang terlalu membanggakan apa yang dimiliki, siap kecewa nantinya. Karena itu, senantiasa kita jaga bahwa kita ini adalah milik Allah dan kembali juga kepadanya nantinya. Yang kedua, wadzunubu zulmah. Dosa itu gelap. Wasiraju laha taubah, lampunya adalah taubat. At-taibu minadz dzambi kaman la dzamba. Nigi-nigi tau toba ri gongkana tongeng-tongeng toba, pada moi narekko de' nengka napapole dosa. Makanya kita senantiasa toba nasuha. Aja na toba nasuladang. Sehingga toba nasuladang, ina paja si mapesse sappa si. Ina paja si mapesse sappa si. Tobat itu artinya jangan kita mengulangi lagi. Tobat kan, oh, so. Apa de' tu gaga to sala alena. Biasa ni urampe makkada, lima mi menne makkapejjang, terbayang semua perbuatan yang pernah kita lakukan masa lalu. Ngarama tu, ya tu kayak biasa anu, apa, itulah dikatakan sejarah. Semana tu riwayat-riwayat. Ya biasa tu apa, ya biasa apa tu. Terbayang semua. Wi, wettukku biasa ti anak dara, kuli batoa. Makkukkue mana tu nappa ka made, ingat. Paham tale ta. Makkutoro idi orone, wettukku tu biasa kalau lega. Semana onrong makalalengi semana. Makkukkue tu matu sadar. Weh, apa arti sadar? Sadar artinya berubah dari yang tidak baik menjadi baik. Oleh karena itu, diusahakan kita senantiasa sadar. Wih, matoani je, manuni je. Aja na tisappa iyaro weddingnge nassabari namasolang atinna tauwe. Aja na ero nassabari nawedding tassikka nyawana tauwe. Mabbicaraki pikkiriki anu melo pau. Jokkaki pikkiriki anu melo lawi. Apa dua mi tu nonre dosae? Polokko mi pakkitae, sibawa polokko parengkalingae. De'gaga nisseng napotimue sangadinna engkami pura rita. De'gaga nisseng napotimue sangadinna engkami pura yengkalinga. Jadi ko engka nengkalinga tauwe masalah ko ridi, engka nita tauwe masalah ko ridi, pasti nacaritaki. Apa iya mitu tau de' nacarita, tau de' nengka nerita. Iko biasa mungkin sibawa tauwe, pasti nacarita kita. Aga kita mi nacarita, iko napujiki kanjata napau, iko nacaccaki jata nacarita. Iya, lettu kama lino, minkum kafirun wa minkum mu'minun. Di antara ada yang beriman, tapi ada juga yang tidak beriman. Lettu kama lino tu tiringka. Apa deni risseng nilai, iko pada-pada maneng kita we. Makanya pasti ada perubahan, pasti ada, ya, pasti ada yang lain. Jadi, Pak, deni sangka pasileng, kiga makanja, kiga maja, kiga tuju, kiga salah. Nah, itulah kada gurutta, ya kongka gagi piga pada-padanna panitiae, imangnge, musti maddoccili sawa, Pak. Bettuanna maddoccili sawa. De'na iya manenna nengkalinga natarima. Pakko maneng yengkalinga panna-panna tau, de' nagajaji. Pada masigi pura sirombak. Ai, masih engka pakko. Pasti engka tau mamparang, ya. Ai, makanja di pura. Padahal makanja si, lessi kanja. Namanya perhiasan. Nah, pada misalnya ko mancaji maki, maponco laddai namparang itu, balampi laddai namparang. Jadi kan jadi petunjuk. Etta to pakaje po iwang. Anu to pakaje. Deh, kan. Tettai terus. Maccarama ko to. Maccarama. Biasa laleng ko maccarama, nappa ni tiro kan. Iya cuma lampe pole. Depa nappidato na cau. Nappa ni tatappa, nappa ni tiro pappidato. Iya ke tu matu pappidato ni. Pajinna bawang tu. Gangkana de' gaga tamo ko atitta, nasaba terimi ro, tana terima nawai. Mitta tu matu, mitta tu. Sekali tanaiki makkeda aga na cerita ustaz, de' gaga paham apa? De' mitu ni perhatikan, terimi rupana paja. Nah, gangkanna de' gaga monro. Tegare ko talo mammolu. Yang paling de' tu nakku mana kampung tau. Ko talo mammolu, biasa ko lo mammolu. Talliu mi 10 mi lima mani makanja pakitana te ko iya. Iya ko naliwa 10 mi ko manu tello matanna. Gangkanna tedding ero, hikmahna mulie tedding. Itu nanti gurutta presiden deh, luar biasa itu carana mappidato, retorikanya itu luar biasa. Makanya gurutta kota maccarama, aja nilai 10 menne, sasauki siku. Apa bosan itu ko mattoru-toru, serius, mattoru-toru, deh, mesti ya. Terus selikam dengan iya, lain. Itu biasa kutama. Sininna masa, padahal situ kan ro, niroraki istirahat kau pakkira. Terus sininna masa selama bikin hadir, padahal rapi si wettunna boleh istirahat. Apa iku mattoru-toru serius tau, ai, dega susah. Ini. Yang selanjutnya, wal qabru zulmah. Kubur itu gelap. Wasiraju la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Lampunya adalah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Man kana akhiru kalam la ilaha illallah dakhalal jannah. Makanya biasakan la ilaha illallah, la ilaha illallah, la. Apa aga gitu biasa pigau, ini tu apa ipau. Iko ketua gaga rita ko biasa, subhanallah. Ko gaga rita makanya, karena sudah terbiasa, subhanallah. Kongka, la ilaha illallah, inna lillah. Karena terbiasa, alhamdulillah. Pak biasa tu kata koruntu anu makasih. Ai degaga apalana ko akana. Dia lo apala ko koro mau dibaca. Nah, kan jangan la ilaha, subhanallah. Komita kan makasih subhanallah. Kembalikan kepada Allah. Maha suci Allah. Jadi, aja dalam pokuri diero, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Yang selanjutnya, wal akhirah zulma. Akhirat itu gelap. Wasiraju laha amal salih. Lampunya adalah amal saleh. Lima ini patut kita miliki semua. Manakala kita miliki, insya Allah akkarannungaki. Apa yasengnge tu deceng, selama de' namartentangan di agama, deceng itu. Iko nampongi tauwe, deceng itu. Iko engka mo bikin iko kana deceng, aja lalo na de' talao. Lolongaki appalang. Tetapi aja lalo netolak decengnge. Aja netolak. Tonganna ko engka tau mappideceng, aja ne batas. Aja bawang ni jenang kemakko tu. Kemana sedih, aja bawang tau baca Yasin, aja bawang tau. Ai, iya ko melo betul mappigau nang kamu tau jamai. Taruh. Aja neta, ai, aja bawang nang kemana sia Yasin. Ai, ko kamu tu jamai nang kamu tu, silakan. Iya. Iya, pekko di de' taulle, aja ne di. Yang penting aja mattengi tauwe. Iya ko deceng aja tatteangi tauwe. Iya pekko de' taulle jamai, aja nanti tajamai. Iya ko de' tasitujui ko kana pio tauwe, aja to na di, tapi aja tatteangi tauwe. Tatteangi. Aja ne di makan kemana sa, kemana sa. De', na de' kalau. De'. Kemana sa lo bola kuburu, kemana sa nami bosi. Kami ke rupa nata itu ko. Iya ko de' tapojiwi, aja na tapi. Aja na tamparang itu, aja na tacaccai. Makkeda gurutta nigi-nigi cacca napoji tauwe, assisalangang itu. Pada mai lakketta, ya ko engka gaga napoji lakketta, aja lalo matteang. Cuma pekko carata, ya kero gaga napojie, berusahaki pekko carana nakurang-kurangi. Masalah ko mappeloi. De' tapoji mappeloi. Ya ko miki maddeppe ku ya bapakna, aja tu mappelo. Atau patatteang mappelo. Pakko patatteang, ai. Ancai ladde. Apa napoji? Ana puji ladde. Jadi, intinna kada, "Man ahabba syai'an aktsara dzikri." Nigi-nigi tau mappuji ri tassiddi sewa-sewa, de' napaja ningerrang. Agi-agi tipuji, de' napa. Iya kipuji mabbere jamaah. Kipuji mappuasae, amo siteggomi wae inung. Oh, weddikki lettu puasa, tapa ipuji mutu. Tapi ko de' nipuji mappuasae, de' pada tette 10 muriwasan. Weh, muni-muni otakku, sabana apa? Memang de' gaga cinnata. Tapi coba gare ko ipujiwi. Apalagi ko talo massempajang berjamaah, mo malampe panguppuni mai ko mattaraweki, de' nancai soal. Apa? Tanai ro, tanai ripuji. Ipuji telo sempajang. Siapa pun jadi imam. De' tamakai, lampe pakoi anu paga. Iya. Siapa yang dari keling? Innal insana khuliqa halu'a. Majeppu itu rupanya selalu berkeluh kesah. Iya, mana konni Jumae, weh, alif lam mim tanzil na baca tau. Biasa kaya ko witai mega tamatoe monri, alif lam mim tanzil mu baca, tapi dia palettui. Tapi karena kebiasaanna tauwe, asal baca alif lam mim tanzil, tappa metto ni ko atinna sujud tilawah tu tauwe. Padahal iya pantang sujud tilawah, ko sujud tilawah Bu Imam. Iko de, amo alif lam mim tanzil, de to. Nappa iya makkeda, "Walau tara izil mujrimuna," nappa gangkanna lo baca. Nah, tappa rokona, Allahu Akbar. Mata rumana te sujud niku. Allahu Akbar. Oh, mata sujud. Sekali maka, "Sami Allahu liman hamidah." Alah, rokoi. Engka tau makkeda, taja bawang nyokke Pak Mutu mau itu sujud. Onro kurasara. Taja bawang nasa. Amo, de nakkeda, pada iya tu sempajangnge, rokoi mancaji kurang. Iya ko engka tau massempajang, de naroko, de nassempajang, de na. Apa makkedai, warkai. Ini kan ruku. Rukuna. Allahu Akbar. Ruku tau. Apa rukuna? Tellu ruku. Ruku itu aja. Jadi, ampe tu ko sujud tilawah. De nireking ero sujue. De pa nireking. Apa ruku mancaji anu. Ko de pataroko tappa langsung sujud, de nireking sirakang, pabbiasa to ko bari massempajang subuh to ya, subuh tilawah, wih, tellung rakang ko sempajang. Kemana ka tellung rakang? Ka tellu te sujud. Padahal de na tellung rakang, Pak. De na roko tau ya, matterbang. Ya, ro. Tapi kalau sudah terbiasa, kan sudah, apa, sudah terbiasa na bacana alif lam mim tanzil, padahal itu setengah agak senna sujud tilawah, de makkedai alif lam mim tanzil bawang. 15 ayat ko de sala lalenna Quran. Setiap engka makkeda rukkan sujada, lawan sujud. Amo ko iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, sana. Engka tu Quran. Fasjud waqtarib, wedding sujud tau. Langsung sujud. Apa baca sujud sambunganna ro ya. Tapi karena dena ro mancaji biasa, magi na surah Sajadah mancaji terbiasa, engka pendapat makkeda nigi-nigi bacai Alif Lam Mim Tanzil, nappa nabaca Hal Ata, yaddampengeng dosana antara juma siba juma mangoloe. Ya, inaro laki-laki lah. Ya. Oh, di mato, ya. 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 Apa iko baca Hal Atal Insan, oh, madareke ni, apa iyaro lagi. Polo dua. Iya, polo dua, Pak Ustaz. Iya, memang dia cocok mato kan. Rata-rata teh. Rata-rata makkoro. Iya, yang penting sujud tilawah. Ya, insya Allah. Sujud mancaji kurang. Iya. Jadi, sininna masalah bingki hadir, mudah-mudahan ada pun tayye, nangka kinori Puang Allah Ta'ala umur, dan pada dapi Idul Adha. Id artinya kembali, Adha artinya kurban. Pada apa namanya, yang lalu Idul Fitri. Id artinya kembali, Fitri artinya suci. Jadi, Fitri artinya suci. Kembali kita suci. Artinya, sebulan penuh kita berjuang, sehingga setelah keluar dari bulan suci Ramadan, kita telah selalu pertahankan kesucian kita. Nah, sehingga dikatakan Idul Fitri, Idul artinya kembali, Fitri artinya suci. Nah, itu. Jadi, silaingeng tu alleppereng sudah haji sibawa alleppereng ramalangi. Iya ko alleppereng ramalangi, maka sedih semangat. Magi namo semangat ko ramalangi, ibanding dari ko Idul Adha. Apa iya ko ramalangi, engka reso yolona. Makkareso ki jolo. Iya tu nakkeda to riolo, iya ko tau makkareso nappa yanre, maka tu lunra. Iya ko tappa nikmati bawang mi, ai, dena pada tu. Tappa malappa bawang te, amo jaju de, tena silina baru pa imoro jaju lepper lah. Dena tappa melli baju. Kale, nappa moru pa je, nappa mosa di pura malappa tau. Ya, pokokna malangi baru maneng, wappa mule songko lalu. Oh. Baru maneng. Apa magi nakkoro? Resota. Resota. Entah kada al ajri inda jadi masyakka. Iya reso sumpu, iya dalle sumpu resoe. Iko to resota yanre tu malunra. Entah ko. Iko reso tomo yanre. Nah, makanya ko makkareso ki, jaji aja tapatturanno. Sempajang ki. Aja takka itarima moga jero aja. Upanna pa massempajang yakin itarima. Aja nangka kuatita makkadai tarima moga ro anu. Upanna pa nangka kuatita makkadai tarima moga ro, ulangi. Sampai apa maki, Pak, dene tu tarima, Pak, ini lagi makkadai tarima moga. Ini lagi ragu. Apalagi Puang Allah Ta'ala nisseng tu makkadai ragu. Nah, itulah sebabnya ko tamassempajang, aja na mega nawai. Mega apa je, iya apa je ko tamassempajang. Nappaki pura makkada, Allah, mubba maneng iyaro ka. Oh, kono nang tarone ko, kono nappa mupo maneng iyaro, ya lupa iya kala. Ah, iya tona tu nakkada gurutta, iya ko tamassempajang, ko tapura mabbere selleng, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Aja gaga ada ipigau, aja gaga ada ipau, sangadinna astagfirullah alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih, minimal tiga kali. Makkada gurutta, nigi-nigi baca ero, tungke-tungke purana massempajang, narekko engka tassalana pole sempajanna mappammula takbiratul ihram, lettu selesai, naddampengeng Puang Allah Ta'ala. Astagfirullah. Alladzi la. Biasa pun kata kupura bersalah. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Tappa mate, mita mo yanu naik salah giling wajajuna. Mana kata apa ya sara. Berarti dia pada apa aja nitai. Aja na, pede ko massempajang, tujunna de yonde sujud rita. Iya. Nah, yang kedua, ko talo mapan orang pira, ko talo masigi, jangan pakai baju yang ada tulisannya di belakang. Hanya na, pa biasa engka kataroki ko atangga masa Allah, tappa baju Suzuki. Engka mere Suzuki doki ko. Jadi ya, iya sampai ro digaukina. Supaya dia nabaca tau. Nassabari tau nalesse paringerranna, karena kataroki. Biasa masigi wita yolo nataro papan pengumumanna. Nabaca te saldona. Saldo. Minus misalnya. Makanya ko tassempajang tempat sujud yang kita tempati untuk. Adapun kekhusyukannya tergantung dari pribadi kita masing-masing. Degaga ki misseng makkeda mana, yang jelas ko idi makkeda tarima, iyana tu. Ya ko idi makkeda de, idi tonganna. Apa de pedaki, de sepedaki makkeda makkoe. Itu sebab ko idi manganyameng tas Allah. Sisala tu narekko makanja berarti itu sebab apa dia? Sisala. Iko sampai lagi Allah. Na makanja tas di degaga lesi-lesi tas. Alhamdulillah. Tapi ko make ai, opala mana je to laloe. Opala mana motoro laloe. Ini tuh. Nah, oleh karena itu Bapak Ibu sekalian, nah, yang selanjutnya iko to massempajang, de nawedding de tamabbaca. Mesti mabbaca tauwe. Iko engka to massempajang, de nakiro-kiro timunna. De nabbaca itu mannawa-nawami. De nawa-nawa de itu mesti mabbaca. Cuma narekko tamabbaca, aleta namengkalingai. Aja paringkalingai siappeta. Pak biasa lo kata mabbaca, sua, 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 sua. Weh, namoi dibaca tu itu. Nah, nalicoba tauwe aja deh, aja paringkalingai. Ini nabacai. Pak, ko de terus tamabbaca, biasa ki cakkarudu. Biasa ki menghayal. Makanya de namarigaga, dia ko bacai bacana Pu Imang. Ko agi nabaca, ko pengpui Pu Imang, i cenderung iyaro. Nah, itu kanjana ko tempat sempajang. Usahakan iya nissengi makmungnge. Imunri apa pole tassalana. Degaga bisa patujui. Ko pole tassalana bacana, di sepatunya apa? Dini apalah. Ya, pokoknya natta na. Ai. Ah, nanti kau digawa apa ini natta. Pole ka mamanasi, serena so. Ulangi ri makkeraka. Iya ko degaga disebut. Kul huwallah tabaca. Oh iya. Sekalian apa tu? Kul huwallah ahad, kul huwallah ahad. Mana ka kul huwallah? Maka kala tu capana kadang. Iya, kenapa bro apalah kawe bakunru tongang. Makanya ko de tapalai Rabbana tabaca. Oh, baca Rabbana, Rabbana, Rabbana. Weh, Rabbana lima baca. Makkeda kai ko makkeda ki ba Rabbana, ka e Puang. E ba mesa makka Puang Allah Taala mago. Pawi makkeda Rabbana atina fid dunya hasanah. E Puang tawarenga decenna lino. Fil akhirati hasanah. Nennia decenna akhirat. Wa qina adzabannar, tapabelaika pole ri apinna neraka. Iya. Itu ko irissengi pahangi ro bacae. Khusus sempajatta. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira. Iya pala iro, issengi ro angke kattarang ke baca, khusus sempajatta. Iya, tapi ko de, iya pe ko de disepah, de ni apa la iro, de sebettuang iro agi bacae, agi-agi nabaca timutta, iya tu naro nabaca titta. Itu nalesse. Iya ko lengi nabaca timue, lengi nita matae, lengi nengkalinga doccilie. Au, umparrini de nalesse. Pura nagarona mataya. Iya pa kapang. Mataya si memang. Kalalo pura ibu-ibu, kalalo pura ibu-ibu makkada, iyaro sibuanna gorai. Kaji, de talo pengajian, mattengngai ro massempajang, mitau ku salai gorai makkada, tajangnga. Padahal engka te minro yase mitai. So, sempajang nasa ji, tapi sekalina de ka talo pengajian boji, tappa mate kada tajangnga. Bela ko mate kona. Kalawasa ko degaga. Berarti iyami depa mitau Puang Allah Taala ko sipaddoa Puang Allah Taala aga mimpigau. Nah, de na wedding, amo sipaddoa ki Puang Allah Taala, ya kitoki makan. Ayo takana, wasa ko degaga. Jadi de, pada mi ko polisi e. Mau lari asenna, nalanggari lampu merah. Tapi tikai. Mama liu, de mita lampu merah ka? Wasa ki degaga, Pak. Polisi mi apa? Tania apa iya lampu merah na anu, polisi mi ni tau. Coba gare idi masalahnya. Semua aturan yang pernah ditetapkan, kita jalani dengan baik, aman lino. Aja na tau mi tau. Jadi tu gaga yang itu gaga. Pada irissa ro makkada salah iya, irissa ro makkada iya. Itu nakkeda Puang Allah Taala, "Yaquluna bi afwahihim ma laisa fi qulubihim." Mungkin saja sama perbuatan kita, sama perkataan kita, tapi belum tentu sama di hati. Ya ko iya ro ati ro. Degaga to missengi sangadinna idi mi sibawa Puangnge. Iyanatu narekko engka tau iya sibawa, engka tau iya sipoji, aja na maladde senna. Pak, iya matotu mappoji, mato maccacca. Iya matotu. Deko takko tassalai, wih, bate-bateku. Akkullena mana pakkoro, masolang ni ati apa? Masolang ati. Ya, apa narekko de, biasa-biasa materru. Yarigi pelisi Puang Allah Taala. Pabbiasa tu itu kada tu narekeng. Kui wettunna macerana lo tokka, pendeta lo tokka. Magi ya mappabuti ladi gaga tau to. Masola siatie. Iya ko ini gaga makkeda de' kasi nadapi. De' kapang kasi nissengi. De' aja na tappa itiloro. Iya nanti biasa engka tau sisala de' nengka nasisa de' nengka nappangewang. Magi na de' ni keadaan. Oh, de' olo mau pabbutin. Masolang ya, aja takkoro. Iya. Ya, namanya dunia ini tempat sementara. Iya, makanja ko degaga tau. Iya, wasisala to mate. Makanja ko manyameng maneng itu. Matanrattu to makanjae. Aga tanrattu to makanjae? Uppanna nangka to mate ri gongkana. Makega to terri. Mega to massi nyawana, mega to hadir ri munri batena. Yakin itu lisa suruga itu. Ini kata, wih, tau pakanjang. Lah. To kanja itu. Iya menakong ka tau mate, degaga to terri, degaga to massi nyawana, makurang to hadir wettunna matena. Ai, makurang pappedecenna. Makanya, mumpung masih kita diberi kesehatan, diberi umur yang panjang, abbuaki passengareng. Kongka napi ko simpulolota, loki jokka-jokka, loki celle-celle. Apa iya mitu tau iya lawi, biasa itu palawi. Iya mitu yakkutanang, to pura engka naluru degaga. Tegare ko pa siwata apa? Anu senna, bere pengajian. Ya pelamana tu siwata, yani, yani. Ya ku takut degaga, matanrang, mana panrang degaga yani. Tapi ko de nangka hadir ko pengajian itu, de ni ngarang, apa de telengka. Nah, jadi oleh karena itu Bapak Ibu sekalian, mudah-mudahan ada puda pungettaye, pada kekisia mama, sipakalebbi, aja ki gaga sitangga kekurangan, yang jelas, iko macca ki mite decenna tauwe, moto macca to mite decetta. Iko macca ki mite jana tauwe, moto macca to mite jata. Agi-agi risseng baca ko tauwe, engka to tu nisseng nabaca tau kwedi. Agi-agi risseng sampu ko tauwe, engka to tu nisseng sampuangi tauwe. Nabitta makkeda, nigi-nigi tau macca sampuangi sirina padanna rupa tau, Puang Allah Ta'ala sampuangi caccana. Saya kira apa yang saya sampaikan pada kesempatan ini, mudah-mudahan ada manfaatnya kepada kita semua. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Innallahal musta'an. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.